Если че, даусын ма, мән бермей қойыңыздар, брейк күн болт, грипп ау айтет ауыр жүгенмен, че, кезеттен ойдамын. Шынында айтейм, мынандай ролик шығарам деп, вообще ойламаппын. Просто, бес шынынай олып шықты, оны өздерің оценка жасаңыздар, маған қаттынат, шыны керек мен, мынандай қылып, бір адамның үйіне зұлым жасақ бүрген жоқтым. Оны өздерің видеодан көресіндер қалай жасағанды, но бірақ оған базар жоқ көп уақыт кетті, но бірақ сендер үшін до конца тұрдым, до конца істедім, сендерге әдемі контент жасайын деп. Оған енді, конечно же, өздерің оценкілеріңді беріңдер. Енді мынандай контент мен вообще жасап көрген жоқпын, сол үшін сендерден 10,000 лайк сұрағым келіп отыр. Если басталсақ ол 10,000 лайкты, енді 8,000 лайк изи басып тастап жүрік қой, 10,000 ештеңе емес шығар деген ойдамын енді. Конечно же, кішкентай реклама. Серверлерден ең қатты ұнаған сервер, конечно же, осы Fury Rust. Өздерің көріп жүргендеріңізде, мен осы Fury Rust-та бір ай емес, уже екі айдан өтіп баратыр мынаяқта болғанымды. Просто базар жоқ сервер десем болады. Сендерді осы жаққа шақырам, бұйырса вайп болады 18-і. Кіріп менімен бірге выживать істеңдер болады. Промокод сендерге уже дайын, 75 рубльге юзететіндер. Өзіңнің жақсы көретін ойыныңа кіресің, кейінетін затың жоқ па? Онда саған Loot Farm көмектеседі. Әр алған затыңнан 2% комиссия, әр алған затыңа 5% бонус беріледі. Миллиондаған заттар бар. Loot Farm-мен бірге ол. Ошақтан ал. Қапталшыққа қарата. Үй салам ба деп отырмын. Еще мен жүрген жерімде бар ғой, мына жерде де мини-аутпост бар да, и сосын яқта супермаркет, и бандит кемп бар еще. И мына жақта аэропорт, и сервер бренч бар. Кәм, скрапқа деген кәм, тоятын болдық қой, неде болса. Андай үлкен ешіктер шықты ғой, білесіңдер ғой. Сол зат бар кәдімгідей жақсы болды, серьезно. Соның арқасында деген бірталай кәм плавленный заттар алып аласың ғой. Мына жақтан переработчикке тықпасақ керек емес заттарды. Так, қапталында гниющий. Осы бір жерлерге салып тастаймын ау деймін, походу үй бар ғой. Бәрі идеально болады бұйырса скрапқа. Опа, не тұр ғой. Так, таң ішінен қарап кетейікші, бізге верстак жоқ па екен? Бұйырса екінші верстак болып жатса, опана. Мынаның үстінде анау тұрған афк ма, антиратпен тұрған ау. Походу бар ғой, мына үй онлайн ғой онда да. Неше адам екен бұлар? Енді дуу сервер ғой бұл. Дуу сервер болғаннан кейін 100% екі адам болады ғой бұларда. Емае, ух. Так, опана, контрап жасамайды. Так, мына жақта контрап жоқ па екен? Жоқ. Опана, мына че за үй ма? Имана, мына үйді өзіме алып алайын ба екен, а или өзіме үй салсам ба екен? Бірақ мына үшінші верстак, емае, барлығы идеально болып кетеді. Если бар мына үшінші верстакты өзіме алып алсам. А, мынау типа бункер болған ғой, қараңдар. Мына жаққа анандай ағаш, и мына жақтан келеді да бункер. А, понял, понял, понял. Емано, мына қазекеңмен көрші боламыз ғой. Тағы да біреулер бар ма екен? Бұйырсаң 100% рейд етіп кетемін. Опа, аирдроп. Так, 100% мынаны застроить етейін чуть-чуть тезірек. А то деген мен аирдропты ала алмай қаламын қазір. Соломын ғой, енді соло замок қойып тастайын. Дәм болсын оған металл тратить еткеннен гөрі өзімнің әдемі есіктерінен қояйын, енді неде болса. Шкафты пока что осы жерге қоя тұрайын. Енді аирдроп қорып қайту керек срочно прям. Аирдроп жаққа қарата бардым, бірақ оны таба алмадым. Келатқан кезде есіме түсіп кетті, менің үйде пастелькім иссетхом жоқ екен. Так, давайте берданг скрафтит алайықшы. Емае, айтпақшы мен берданг скрафтит аламын ғой. Қапталдағы көрші бар ғой, манағы. Ол афк тұр ма екен әлі? Так, көршім үстінде жоқ, шығып кеткен ау походу. Опа, тихо, мына сыртта тұр ма? Походу екінші адам ау деймін, шөптердің араларымен. Просто жаймен үндемей, походу бар мынау деген афк тағы да. Боқтамаппын ғой. Ё-моё, ЧСВ. Ай, стомиган. Антирет кем сразу. А ну-ка, екінші этаждан шығу мүмкін. Әди істеді ма екен, а? Әди өзіне байтету жүр ма адамдардың зат мынау? Ема, мен алтоқтан деген оқтамаппын ғой жаңа ары қарай. Мынау менің көршім екенін біліп қалмаса болар тек. Мен мынау деген 100% рейд етіп кетуім мүмкін бар ғой. Походу анау аңқау не істерін білмей қалды ау деймін, жаңа жерде бар ғой. Маған зеленый карточка керек еді негізінде. Мына супермаркет дұрыс лутать етілмеген сияқты. Блин, мына жақта манағы антирет. О, мына жақта аирдроп жатыр ғой манағы. Лутать етпеген айттым ғой, ешкім лутать етпеген мынаны. Идеально. Ішіне гантрап берілсе болар маған бар ғой. Как раз гантрап керек. Үйде менде гантрап бар ғой. Оо, айтқандай сразу гантрап берген ғой. Менде негізі үйде гантрап бар, ананы алып алып изучать етсем болады. О, үстінде. Екінші этажда, екінші этажда, екінші этажда. Жап жаңа, жап жаңа шықты, басы шықты антират.
Мен қалай естісімей қалып, мен шоқ, елі естісім екен, а? Опа, ана, бомжик екен. Заттар не помешает. А надо, походу, зеленый карчик сода одим. Я зеленый карчик сода волу грек. Оооо, бауырым, бауырым. Ищем дегі тауыр. Базара нет, базара нет. Сразу сетхом же сакетин. Опа. Но хайрас. Сетта брюжишь. Еманом, мимин затын да... Сындырайын деп атыр. Давай. Тұрпынан дамыта алмайым ғой мен. Білей мен лута ойыма кіріп кетеді анау. Ана қапталда жүр. Тиха. Қаптал айналып бару керек. Найс. Но ЧСВ го. Е-е-е. Но мен көршім жаңағы. Но мен үйімде тау алған. Сине карчика келіп кетті но маған. Ай сау братишка. Рейд кетіп атыр, емай. А, ано келеатыр қайтадан. Бірінші арбалетпен хит беріп көрейінші. Опа. Опа. Екі хит бердім. Хапас. Бэк-бэк-бэк-бэк, чуть-чуть. О, ема, лагатитуатор. Вовремя, вовремя лагатитуатсын. Вышкының қапталына тұра тұрайын қазір. Мүмкін ана қазы кейін. О, мен қарау жүр ана, қарау жүр, қарау жүр. Топсет кейу алған ба, сүсіне бірдің ана. 100%. Мен дау алмай жүр ана. Бәлеу алған көршіп. What? Ана... Рашет мен газар. Ох, бұт қалып меде. Бэк! Разна-раз натуре. Ох, патроны, патроны. Хилица. Дай, қалай мен сенкінің артында олдым ба? Қалай өлтіріп тұтты мені? Манок. Махат кәдің көде прикал сеттір, прикин. Дай, ема, ана жерді қаз, ану, рейдіп тұстау мүмкін ғой мені. Мана бәлен қалай дамтам мен анау қазір. Ома ағаш, кішкентай тас. Ойлану керек жеге, ойлану керек, ойлану керек. Үйімнің алдында отырмады, мешок тағы да. Дәл осы моментте менің үйімнің алдында кресава жатқан көршімді басқа орыс келіп өлтіріп тастады. Соған рахмет. Соның арқасында мен бірталай лут алып қалдым. Он тебя бахал, челик? Да, да, да. Понял, смотри, я тебе под дверь скину лут. Выходишь и лутайся. О, спасибо, спасибо. Утро гимн спокойный тур. Проверка же сожирик. Проверка связи, проверка связи. Нормально. Опа-на. Топ-сет перпетті. Томбиган мен. Thank you very much, натури. Менде 25 бабов куар газыр. Я нехта ежедневный кейсте деген. Заттар бар еді о. Опа-на. О, 5000 металл. 500 топливо. Найс. И азмаз. Нандайлер, да? Найс. Екі адам. Біреу кетті. Екіншісі СМГ. Ах, баз қалды. Надо убегать. Алдымда калашист. What? Тығыл. Кіршіш, кіршіш, астына қарата. Ема басым сыймай жатыр менің. Блин, алдымда СМГ, аняқтан калашист кетір. Блин, мына жақта калашист. Ема, менің үй жағым не пәле, адамдарды тартама. Е, мыналар үш адам бұл ойнап отыр ма не? А жоқ, өлтірді ананы. Калашист, калашистың артынан өлтіру керек. Калашист умер. Аяқта ЧСВ шек дәбет етті. Калашист мен деген атпен ұлтайды соң керек. ЧСВ шек, красавчик, красавчик, красавчик. Ай, кет, кет, кет. Бір қыпы. Последнее оружие. Так. Асна не ожидает. Просто не ожидает сейчас. 100% айтты бол. Так. Добить. Он хп. Так, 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 так. Аняқта акалар жатыр. Ёма, я просто кровачай не дулеп қалдым. Плюс ака, плюс ака. Менде ака изучена, барлық изучена. Бірақ мен оны шығаратын ресурс жоқ менде. Поэтому ака бізге не... Ана мал қайтадан келген лута титуатыр. Рут!
басқа бір мұна акамалы молотов деген. Мұна бәлені бар қода, мен выбивать етіп сайыншы. Өзімнің затын салып сайын, стинк салып сайын әжіге, даже металл салып сайын өдем, по-моему. Мә, менде рейд блок қой, йо-мойо, мен бірудің затын сындырдым қо, мұна үйдің мен кемес қо. Нашақ ашық қалды енді. Е-е-е-е, 4 минут рейд блок, прикиньте, 4 минут рейд блок. Ешкім жоқ сияқты бар, қарап қайтенші, ештеңе ұлайсын. Мүмкін, анау бірдеңе қалдырып кеткен шығар, автоматтарымды көрмей қалған шығар жерге. Түсіп кеткен, сыпырып кеткен ғой просто, сыпырып. Атымды өлтіріп тастады, мал. Брок тигізген жоқ, анау да маған брок тигізген жоқ. Екімізді қасоймыз ғой деймін походу. Ай, ойна. Понял. Ано, кил атыр енді. Мына қапталды. Уф! Ем ана қаяқта атып тұрады? Малың читак емес пе? Мен ана жеріміз не застроенный ғой? Ё-моё! Так, автомат. Так. Если чё... Ано, кил атыр! Бабовка! Ай! Бабовкамен лақтырамыз, бабовкамен лақтырамыз. Барлық затпен қорғану керек. Редблок азмаз қалды. Оп. Затттарды аламыз қолымызға. Сразу застрой етіп тастайтын. Опа, тигіз манаған! Отырып тастадым! Так. Ар жақта антиратпен біреу келе жатыр. Ана, мұнау келіп шығып атып тұр енді еще. Так, қолға калаш. Ана, көрші. Біреуін өлтіріп тастадым. Мына жақта тағы біреу келатыр. Редблок азмаз қалды. Мынаның артында біреу болды ғой. Бас жағын көріп қалдым ғой мен. Қай қайтып қалды мынау. Редблок бітті. Бітті. Родной, секірші тек. Кіре қойшы басыңды тыға қойшы тек. Так. Сразу кәм. Металдан. Қолыма ағаш алмағаным ба не? Уф! Ема! Почти барлық заттарымды терететі ола жасадым ғой, прикиньте! Еще калаш емететі алдым, томиган! Антират! Просто бабовка құтқарып қалды ғой, мана орысын беріп кеткен маған бабовкасы құтқарып қалды ғой! Ё-майо! А, не, питончик. Мусордың артында екі питончик мияқта. Рели? Ишу жүр ма не? А, жо, екі адам екен ғой. Біреу қолында, бір қолында пистолет, бір қолында не? Через пеш ат шарғам нағат. Ол мені өлтіріп тастайын тұрған адам ғой. Положил, походу. Томиганчығы қайдам наң досы. Екі попадане. 31-ден. Так. Ажақта анау ЧСВ келіп қалды. Найс, Котияны өлтіріп тастады. Нан ұлдайсыз тұлы керек маған. Тұрпы қайда? Вот. Урод, но еще до конца өлмеген. СМГ, питон. Найс, сразу хом. Ака жатыр, аканы көрмей алды. Ана ЧСВ келіп қалар кәді. Ана луттардың бәрін салып кейін. Ане қапталды кетіп атыр. Үйге хом жасап кетем. О, найс. Успел, ё-моё, она уже жатып атыр ғой, прикиньте, мен көріп қалған болып тұр ғой. Мына лақтырып тастайын. Ух, ё-моё, айттың ғой, мал бар ғой. Мына үйден шығармайды енді мені бар ғой, енді үйсіп тұрады үйдің алдында. Опа! Так, менде идея бар. Менде кәм әдемі идея бар. Мынау қысылып қалды ғой есіктің ішінде, да? Опана, дәл осы лайнынан да. Дәл осы лайнынан қоямыз. Бей. Осторожненько. А? Өлді ма? Өлген жоқ! Мынау мен гантарып қойып отқанымды есік қалған болып тұр ғой. Ем анау деген бір есік қалды мынаған лут алуға кіруге. Өледі қазір анау. Анау-ка өледі қазір. Или байтетіп жатыр. Походу байтетіп жатыр мен гантарапымды. Тек идеядан идея ғой деп кәдімгідей. Бас деген жаман жасап тұр ғой кәдімгідей. И жетісу керек енді. Жетісу керек. Ха, ты лох. Это ты лох. Ща көреміз кім лох екен. Урод натуре. Давай заходи. Гантрап натуре.
Ой, ема, просто. Ек томик, ек антират. Анам, ема, бірталай зат емитет валдым. Мынау енді 100% мен рейдитет бару кәзір. Че, какой чел? Какой чел? Мы ешкім танымайм. Ешкім танымайм. Ооо, миллион лут. Так, Настя, ешкім жоқ. Просто застаньте, просто кетіп қалайыншы. Пожалуйста. Пожалуйста. Лутатет пайтайыншы эрталарды. Именно осы жерді лутатетін келіп тұрмай. Білмейм, не екен. Берса нефти вышкаға барып пайту керек ол үшін. Нефти вышкаға бару үшін. Мамын яқтан қызыл карта алу керек, қодырсы ба? Со қызыл картаны алу үшін келіп тұрмын да мына жерге мен. Еще жақсы лут тұрып отыр мына ішінде. Ашылшыш. Найс. Мына без фонарик просто нереально ғой мына жақта. Все идеально. Найс. Я жақсы бірдеңе қылып табармын. Ана жерден без фонарик шығу вообще невозможно. Самое главное, красная карточка, көптер бар. Берсе үлкен нефтивышка лутать етіп қайту керек. Көршілеріммен атысып болдым, басқа адамдармен де тоже. Енді үлкен нефтивышканың уақыты келді. Так, көк карточканы лутать етіп сайын әжерді. Идеально. О, миллион компонент. Найс, пышка. Пышка бізді изучена болу керек. О, бадик. 9 бадик. Ты чё, натуре попукал, что ли? Мынау нақтың ботларын натур екен кәдімгідей. Дайресі не буду рейдить. Жоқ бол албасты. Понял? Саған ешқандай дайресі жоқ. Кеттік ал шақырайық. Маған енді оқ жетеді деген ойдамын енді. Так, имба еместам не? Самый имба еместам мына жер ғой. Мынау несі өзі кішкентай шигол натуре. Миллион бот шықты ішінен. Енді жаймен бір-бірден атып шығамысың бәрін. Енді 15 минут па, неше минут қалды екен мияқта. Күтек и сосын. Сразу хом жасайық, 7 минут қалды тұған. Еге хом жасаймыз қазір біткеннен кейін. Оооо, экспавирт. И еще ракета. Йо-майо. Базар жоқ лут, просто базар жоқ. Біз ресурс жоқ қараңдар, просто вообще сера деген бар о. Просто ноль о. Қазір бұйырса, так сера фармить етіп қайтсақ, мына қапталымда қыс жер ғой енді, бұйырса бурса толып қайтуым керек мен деген. Мен барайын да город бандитовке, а NPC-ге барып, бурса толып қайтайыншы. И сол жерден, жаймен сералар фармитивке барып қайтамыз. Так, мына жақтан телепорт в город деген бар міне. Ойбай, оружие шашып па. Так. Опа, мне. Найс. Біру кетті. И екеу. Если че, біру интерет етіп алсақ. Менің үйім негізінде город NPC-ге жап жақын. Сол жақтардан ракетаның даусын істедім. Мені рейдетіп жатырды ма екен, или басқа біруді ма екен. Соны білген жоқпын. Үйіме тезірек хом жасасам, мынандай затты көрдім. Мама, мені рейдетті саған! Так, на сыртта спальник бар. Пожалуйста. Қалай резет тұтын о, мен кәм тайминг қой жеге просты кәм городқа кеттім. Емін сол кезде келіп тұр о. Так, шкаф. На шкаф қоймаған әлі. Сыртқа қара кетіп баратыр. Тиха, мына көрген жоқ походу мені. Так. Жеге ойлақ бараңдаршы, мен сетхомда жасадым кәм городқа. Анау сол кезде сразу рейдж сапсады ғой. Бәсе бір ракетаның дауысын естідім. Анау ракета мен рейдж сапсады маған. Надежда терететпейін бар ғой. Сетхом ашылды. То есть редблок бітті.
Хоть бірдене қалдырып кеткен шығар бір. Арбалет, бірдене болсын, или манағы пышкалар. Опа, фьюздер. Печкінің ішінде дым жоқ. Опа, на досылкілер қалдырған, прикиньте. Менде деген ресурс жоқ, да? Так, на жақта киімдер бар. Сыртта адам жүр. Сыртта адам жүр, кірсін. Опа, на натуре. Но походу, мана менің үйімде бірдене дәмейтіп жүрген бала ғой. Ана қазы кен. А, крышада жүр, намал. Лучник жүр нақта. Эй, қазы кен, менде дробовик натуре. На натуре. На натуре. На натуре. На натуре тағы да. Ты чё, алё? Меня зарейдили. Какая крыса, просто... Меня зарейдили, меня... А, тебя зарейдили? Да, меня зарейдили. А я антирейдил того пацана, который этот... Серьезно? Тебя зарейдил. Меня этот зарейдил мой сосед. Мой сосед зарейдил. Этот болтовкой стреляет там. Понял, он чёрт просто по... Крыса. Когда я был город NPC, и он просто тайминг меня зарейдил, прикинь. О, жицем, найс. Давай, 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 давай. О, хорош. Опа. Опа. Жицем, салон, салон, быстрые руки, быстрые руки просто. Менде бриск. Менде бриск, менде гоин дебит, сомонкен. Оно мен рейзит ватыр дусок мен, ё-моё. Жапсыр жүрер ма, анан оғы бұтық болған кезде. Ано да бірдейін біліп тұр, ано да бірдейін біліп тұр. Берген. На-на. На бұрышта. На. О, последний, еші есік ашық қалды ма? Кірпет, кірпет, кірпет еске. Осыдан былай қоямыз қазір. Мен анау қазы кен. Мынау сәтшелмен рейдет уатыр ма енді? Хоть атсатын. Охотник в натуре. Менде гантрап бар қапталшықты. Айтюр. Сол құтқырып қолы мүмкін айтюр. Опа, сындырды. Сындырды. Гантрапын дұ сындырып сатынау. Урод. Он читак походу. Осы жерде өлтіріп тастағаннан кейін менің айтпаған затым жоқ, шыны керек боқтап аузымнан шықпаған затым болмады. Мен кәм базар жоқ, ішім жанды. Кәдімгідей тайминг ұстап болды. Өздерің көргендеріңізде мен кеттім, ол сразу рейдет тастады мені. Менде мотивация болды қайтадан фармить етіп, үйіне рейд жасап кетуге. Но менде бірақ желание болмады оны істеуге. И сосын менде тағы да бір идея келді. Бұл адамға дым фармить етпеймін. Тек үйіне зұлым жасап кетсем қалай болады деп. Мен негізінде ютубтан көп орыс ютуберлерден көрдім бұндай видеоларды. Мен шыны керек бұлар өтірік деп ойладым. Бардым, көп ткань жинадым. И үйінің айналасына миллион спальня қойып тастадым. Біз деген мынаның серверден кеткенін күту керек. Так. Маған деген... Бұның аты керек. ЧСВ. Қайда екен ЧСВ? Табалайшына ЧСВ керек болыпты маған. А, міне тұр. Мына енді шыққанын күту керек. А, мына долго ойнайтын сияқты ғой. Менің ресурстарымды алғаннан кейін. Пока что серверден шыға тұрамын мен. Бұйырса бір 2 сағаттан кейін кіретін шығармын. И содан кейін көреміз. Шықты ма, шыққан жоқ па екен. Так. Так, серверге қайтып кіріп отырмын. Менің ойымша енді ана қазы кен шығып кеткен шығар деген ойдамын. Сағатын ішіп отыр қазір. 10:30 болып қалыпты, ой, почти 10:30 болып қалыпты. Мана мен қарап кеткенде сағат 7:00 30 чем-то кетіп отырды. Так, 8:00 почти бір. Почти 2 сағаттың үстінен өтіпті ғой. Енді ондай уақыт ойнамаған шығар деген ойдамын енді. Қазір көрейік неде болса. Серверге кіріп алайын. До конца взломать этим ананың паролем. Просто до конца. Так, серверге кірдім ал. Пассылкілер тұр. Ешкім сындырмаған әйтеуір. Ал, кеттік ал. Ана уроттың серверде екен. Қарап жүрік бәрін. Жоқ мынау серверде. Мынау серверде жоқ. Шығып кеткен. Идеальный шанс просто. Урод. Үйін металға айналдырмаған. Қапталдарына буфер салған ол деймін походу да. Ие. Буфер салып тастаған. Ал көрейік ал. Нешеден бастасам болады екен.
Менің ойымша бірдей парольдерден бастайықшы бірінші. Бірдей парольдерден. Я болған жоқ, болған жоқ, болған жоқ. Әлі бірталай угадать ету керек. Просто миллион раз угадать ету керек. Мынаның ең бар ғой. До конца ғой, прям до конца ғой. Сендерге полный злом жасап атқан жерлерінің барлығын көрсете алмаймын. Неге десеңіздер, сендердің іштерің пысып кетеді, маңдай не интересно. Но бірақ шынында мен 3 сағаттан көп угадать еттім. Сендерге әртүрлі моменттерден қоям, қалай злом жасап, қалай өлгенімді, и соңында қызық болады. Мен мұйым өпші жасамай атыр, даже бар оказы, не істерімді өлмей отырм. Қол деген өші кәм. Шалғайып, так. Алло. Алло, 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 алло. Чего? Қасымда адам жоқ па? Еба! Уроттың паролі 2018, ойлап қараңдаршы. Мен 1000-нан бастап 2018-ге дейін келдім ба сонда? Есік ашық тұр. Уф. Так, 2018. Жасап тұр, жасап тұр пока что. Ема. Кәдімгідей. Так. Көзімді ұқалап жүрейінші. Ема, кәдімгідей кәм. Ұйқыдан өлейін деп, так, кәм просто. Көз жұмылайын деп отыр еді ғой, жұмылайын деп. Так. Сушына көрті жүрек құрсында болмайды. Ема. Просто зламал 3.5 сағаттың ішінде. 3.5. Ойлақ барандашы, 3.5 сағаттың ішінде мен мынаның кодын таптым. 1000-нан бастап 2018-ге дейін келдім ғой. Майо, мынандай контент менде вообще болған жоқ. Шок мен жүрегім деген кәм дүкілдеп жатыр, адреналин ойнап жатыр кәдімгідей. Ема, ана рейдтен де кәм жесткий наслаждение ғой мынау деген. Оф. Ема, кәм өз өзіме сене алмай отырмын кәдімгідей бар ғой, просто сене алмай отырмын. Сене алмай отырмын кәм, кәм мынаны зламать еткенімді. Ема, ана вообще. Ема. Фейк сияқты, как будто. Просто как будто фейк сияқты. Опана, бункер. Ема. Ема, ана жерде контрап болуы мүмкін ғой. Давайте, проверка, проверка на связи, проверка связи. Оп, оп, оп. О, атқан жоқ ештеңе. Гараж келер тұр. Мынаның үстінде, мына жерде контрап болуы мүмкін, мына жерде контрап болуы мүмкін. Ал давай жермен проверка жасайық. 100 хп, өлмейтін шығармыз. О, ема, просто, ема, жиген адайға бар ғой кәм, просто 100% 10,000 лайк жинау керек. Бір сөзбен айтқанда базар жоқ, ема, ема. Негізі мына жерде кәм өзім шок болдым, не істерімді өлмедім ғой, бірақ не айтарымды, не істерімді, қандай реакция білдіруімді өлмедім. Менде бірінші рет мынандай зат, сен жерден тек қана поддержка жеген мынандай контенттерге. Печкілер. Оу. Оф. Оф, 10,000. Так, пока что на балқы берсін. О, көп қой мынау. О, көп қой, деп қойып кеткен дейсің ғой, да?
Ема, мен кәм басыма ауыратқаннан бар ғой, не істерімді білмей отырмын ғой. Так, заходим. Гантрапа нету. Бәрі нормально. На ешіктерде не бар? Опана, арбалет. Так, копье. Арбалетте брок бар екен. Найс. Қолымызға нанкей оламыз, басымызға нанкей оламыз. Идеально. Нағанда жазу керек енді. Так, 2018. Так. Ананың трупы қайда сонда мына малдың? Ема, менен алған ракеталар жатыр мына жерде. Мен сенің кәм дымсыз рейдетіп кеттім ғой, Мишок. Дымсыз, просто дымсыз рейдетіп кеттім. Дым құртқан жоқпын даже. Просто. Міне жатыр. Еще шкаф ашық тұр мынаның. Опана, түрін қарайшы. Лут, лут, не бар, не бар, не бар. Калаштар бинт, анауына алып баған өзіне. Йо-майо, донатер мынау. Мынау донатер. Огненный топор, огненная киркасы бар. Походу мынада деген менкінде кит болды ау дейм. Фьюри деген. Білесіндер ма, фьюриде дәл осын жазықтар береді ау маған. Мен мана карточкілерім использует кен. Мынау ғой 100%. Мал. Ешек натуре. Просто ешек натуре. Заслужил. Так, енді шкафын қараймыз ал. Волнительный момент. Шкафын қараймыз. Так, регистрация. Шкаф. 40 000 металл. 40 000 металл. 50 000 металл. 19 000 сера. Скрап қаншама. 4200 топлива. 680 МВК. Ё-моё. Наған деген. Так, мынаны өзіме алайын. Так, өз кодым жазайын бәріне. Бәріне өз кодым жазып шығайын. Все, идеально. Мынаның барлығын чистетіп шығу керек енді. Так, мәме өз-өзімді алып тастаппын ғой код. Полностью үйді өзіме алғаннан кейін үйдегі ресурстардың барлығын зіре қалмасын дедім. Басқа адамдарды да рейд ету керек болды. Ракета барлығы изучена. Көмекке қасыма Леон шақырдым. И тапқан үйлердің барлығын рейд етіп тастадық. На треугольниктен. Тастан, тастан, тастан. Блайтер, блайтер, блайтер. Тастан. Айр, айр, сол жерден. Найс. Так, бір ракета тек. Давай өзім. Өзім берем. Алдау көрек ал. Найс. У, жылтау ойындамыз. Прикинь. Найс. Шкаф ашық. Вообще кам. Бомж. Компоненттер. Не вар, не вар, не вар. Ема, печкілер чё? Там жоқ. Ё-майё, рейли? Печк, несің үшін қарады, на бурларды анау-мынау компоненттер, турбалар керек бат бізге, ол. Мұнанда үйдің үшін, үшінші үшсак, үйуар, үшінен? Нормальный затта шықпаса ең білмейм ал, ё-майё. Кеттік ба? Қара дейірді, заттыр қара. Әлесін сәр. Аха, бай тұр. На, осы бір шықама треугольник кема? Ие. Так, и еще бір ракетамен. Зуф на туре. Найс. Так. МВК. Оооо. Так, МВК мына. МВКдан кейін болды уже. Үйден ракет алып қайтам мен. А, срочно ракет алып қайту керек үйден бар. На. Ракет алып кеттік. Былай тұр. А, неден ұрайыр? Треугольниктен ұрайыр. Давай, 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 давай. Ауаля. Лутовой. Я, сынок. Не, перетаскать это то мүмкін анау, есіктердің ар жағына. Полный лутовой. Крем мен. Кір. Менде лестница бар. Лутовой. Қара бәрін. Давай, давай. Қара шкафтың ішін. Шкафтың ішін қара, мен сені прикрывать етіп тұрамын сүсіңмен. Не бар шкафта? Нормальный. Жестко, ма? Хара, хара, хара. Кетм, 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 кетм. Ооо, он сера, идеально. Идеально, еще деген мынауар. Так, берданка. Опа, миллион компонент просто. Просто миллион компонент. О, ЕКР-47. Нормально, нормально. Нормально, окуп, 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 окуп. Идеально. Битча. Чисто компоненттер салаш. Көп компоненттер орнақты, қара, миллион компонент. Бәрін салаш, бәрін. Мен сиған чалуатын. Рейд
көп жасай алмадым. Өзірін көрт тұрғандарыңыздай барталай уақытым менің зұлымға кетті. И еще басым орып кетті мына ойнап-ойнап. Еще мен ол кезде ауыр отырдым. Енді басталып атқан кез грипповать етіп. И басым сынып отыр. Полный ресурстың барлығын Леонға беріп кеттім. Леон кішкене серверде ойнайым деді. И әртүрлі үйлерге рейд етем деді. Но менің ойымша идеально оған сияқты. Қалай видео ұнады ма? Комментарияға жазып кет өзің мнениеңді. Менің ойымша ұнады деген ойдамын. Саған именно саған қарап отқан бауырым, еле қарындасым, саған көп-көп рахмет. Барлығың беріліп, лайк басып, видеомды да конца қарап, әдемі комментарияларыңызды жазып, мен үшін іштен аямай айтқандарыңыздың көп-көп рахмет. Сендерге осындай әдемі контент жасай беруге жалықпайтын болам. Бұйырса келесі видео, сендерге әбеше жеткенімдей, бұйырса 10 000 лайк жинасақ, әдемісінен одан да әдемі контент жаратын болам. Рахмет бәріңе.